мынам семьяосы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Мон тазьы ик весяк улысал, тон понна тылси луысал. Эн гинэ ышы гажанэ, эн гинэ кельты тон монэ. Киосад мынам, киосы, синъёсад мынам, синъёсы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Киосад мынам, киосы, синъёсад мынам, синъёсы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Нош секыт луиз ке тыныд, сиялтӥз ке куке мылкыдыд, яратон шунтоз мусое, сӥзисько тыныд мон сое. Киосад мынам, киосы, синъёсад мынам, синъёсы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Киосад мынам, киосы, синъёсад мынам, синъёсы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Киосад мынам, киосы, синъёсад мынам, синъёсы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Киосад мынам, киосы, синъёсад мынам, синъёсы, улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Улонэ мынам, улонэ, лумонэ. Неспроста оно, горькое вино, от невзгод твоих. Ты возьми, ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне, ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне. И порою путь сердце ляжет грусть, ни к чему грустить нам теперь. Ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне, ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне. Чтобы не грустить, всем ветров пусти, и друзьям открой шире дверь. Ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне, ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне. Неспроста оно, горькое вино, от невзгод твоих и потерь. Ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне, ты возьми гармонь, песней душу тронь, запоёт душа. Сына мне. Екатерина Леонидовна, тани ма сярысь нырысь ик юаме потэ. Культура удысын ужасьёс асьмелэн юри басьтэм образованиен туж ӧжыт. Малы ке шуоно, со туж ик капчи уж ӧвӧл. Нош тӥ сомында ар та ужез нуиськоды ни, тӥ кемаласькес быдтӥды ини ук культурая училищеез. Вот кытысь тӥ кужым басьтӥськоды асьтэлы? Кужым басьтӥсько дыр ӵош ужан эшъёсы бордысь. Семьяе юрттӥське мыным, семьяе вала монэ, юрттэ мыным, мон ачим но соослы мазэ уг сётӥськы, сцена вылэ поттаськы соосты. Пыӵатӥз дыр сыӵе мылкыд училище, дышетскыкум дышетӥсьёс отысь, училище бере институт культурая Пермысь. Отын но туж мылокыдоесь, туж умоесь дышетӥсьёс вал. Но пыӵатэ сыӵе мылкыд гурт калык, татын калык туж музыкальной, туж капчиесь, вазисько котьку. Мар ке юанэн, маин ке мынӥськод ке, сразу вазисько, капчиесь, капчи ӝутско. Юрттэ дыр ваньмыз. Инкуазь но юрттэ дыр. Тань кыӵе чебер паркмы. Инкуазез яратӥськод ке. Инкуазез яратӥськод ке, озьы. Музыкальной инструментъёс юртто. Так матысь эшъёс, ӵош ужан эшъёс. Но котькинлэсь но трос мылкыд сётӥз дыр анай-атай бордыкыз. Удмурт нылкышнолы чылкак паймоно кадь. Так кырӟаны, вераны гинэ но туж уг дышето кадь семьяын нимаз. А кыӵе ке инструментэн шудыны, сое чылкак паймымон ини. Кытысь вот со инструментэз яратон, собере со бордын дышетскон мылкыд кылдӥз. Анай-атай озьы дышетӥз, шуод-а, яке аслад сыӵе мылкыдыд вал? Мынам нэнэ но пинал дыръяз шудэ вылэм арганэн, тятяе но шудэ вал, но та нимаз соос монэ пуксьыса дышетэмзы ӧвӧл, мон соос шоры учкыса, вожъяськыса, сыӵе мылкыд мынам кылдэмын дыр. Мон юон дыръёсы, тазь юон дыръёс ӵемысь азьло луо ке вал, юон дыре мынӥсько вал тятяелэсь шудэмзэ кылзӥськыны, нэнэлэсь эктэмзэ адӟыны. Сыӵе питран кадь чебер эктэ вал нэнэ, а тятяе туж умой шудэ вал арганэн. Собере агае шудыны кутскиз. Агайме шуисько: «Агай, дышеты тон монэ арганэн шудыны. Ачид дышетскы, монэ нокин но ӧз дышеты», — шуэ. Табере со школаысь бертэ, резь гинэ чиньыосыныз кошке ини со бирдъёс вылтӥ, резь сюлэм коло мар луэ ини мынам. Табере агай кошке ке, мон ӵаляк арганзэ басьтӥсько, минче потӥсько но, эх, со кадь ик шудо кадь ини потыса кутӥсько но, чиньы могӟо но шудыны, бӧрдӥсько. Гуртамы эшшо зол арганчи вал Спиридонов Лёня агаймы, тӥни со котькуд юон дыре озьы солэсь туж учкылӥсько вал тоже. Улын Юри гуртын. Отын вордскемын мон. Но мылкыд арганэн шудыны удмурт кышномуртлы, шуиськоды, мар бон со, удмурт-а, ӟуч-а со, соиз ӧвӧл дыр отын пӧртэмлыкез, адямилэн мылкыдыз. Расцвела саратовская вишня, поднялся над Волгою туман. А тебя не видно и не слышно, а тебя со мною рядом нет. гурт шуоно, гуртын нылкышноос чылкак зӥбемын ук гурт ужен. Пудоез учконо, семьяез сюдоно, нылпиосты утялтоно, соин мон чылкак паймисько, кызьы тӥ тани гуртады сомында нылкышноос огинэ люкаськыса быгатӥськоды ог-огдылэсь мылкыддэс ӝутыны. Соин ик вератэме потэ вал, курысал вераны, вот ансамбле ветлӥсь нылкышноосты сярысь. Вакчияк, вакчияк, котькудӥз сярысь. Али берлогес кытчы Эграла но Гожняла концертэн ветлӥм но, тодматӥсько ини ай мон артистъёсыным но. Одӥг кышно залысь шуэ: «Бон катъёсты кытын, мар ужало, малы сьӧрады уд нуллӥське?» «Катъёсмы канава кырошко, нылпиосмес утё, пудоосмес утято, гур сире». Мар шуод на. Туж секыт кышномуртэ семьяысьтыз поттыны. Пиосмурт но капчиен кошке семьяысь, нылпи но капчиен кошке, а кышномуртлы туж секыт со. Но мылкыдзы соослэн асьсэлэсь но бадӟым, некызьы мон вераны, мон ачим но паймисько. Мон соослэсь мӧйыгес ини, 10 ареслы. Но соос маза уг сёто мыным. «Катюш, кытчы мынӥськом туннэ? Мар-о, кытчы ке мынӥськом-а? Колхозтӥ-а пыриськоно?» Одӥгез Маргарита Егоровна шуэ: «Мар-о, Катюша, кытчы мынӥськом?» Со мынэсьтым нокытчы но пыремме, марым ини, та кытчы ке мыныны вераны гинэ пырисько на ужало. Мынӥсько, нокытчы но пыраны уг яра ни, мар-о, объявление. Сереяло. Озьыен, Катюша пыре ке, кытчы ке концертэн мынӥськоды шуыса малпало. Ёрто соос латки, мон жадисько ини, шуисько, мон пересь ини, жадисько ини, пиналысь ай. Уд ай, уд, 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 уд жади. Ойдо отчы мыном, ойдо татчы мыном. Отчы ӧтизы, татчы ӧтизы. Сыӵе мазатэм. Соос асьсэос мыным маза уг сёто. Екатерина Леонидовна, кӧня ке кыл котькуд кырӟась верасьтыз сярысь, котькуд шудӥсьтыз сярысь. 89 арысен ик ветло ини Васильева Галина Семёновна, со почтаын начальник луыса ужа. Туж бадӟым мылкыдыз со кышномуртлэн. Со нылзэ но сьӧраз кыскиз. Тӥни нылыныз соос ветло кыкназы, собере соослэн двоюродной братзы, тӥни Васильев Вова ветлэ. Укмысын дышетскисьёс. Та кышномурт сярысь мар вераны луоз? Со тани Трофимова Екатерина Михайловна но озьы ик шуэ. Ну, азьлане, пе, бертӥськом но, чаляк-чаляк, пе, сиськыса, гуртын, пе, кузёосмы ӧвӧл ке, чаляк арган сьӧры, пе. Ох, сыӵе кырӟан дышетӥм вал ай, кызьы вал ай. Соос утыр телефонзы вань доразы но, утыр звонить каро мыным. Катюша, со кырӟанэз мон отӥзэ вунэтӥ ай, мар ке но мыдлань шудӥсько кадь. Кырӟай. Телефон пыртӥ но кырӟасько но шудӥсько. Озьы нокытын но маза уг сёто соос мыным. Сыӵе кенжытӥськем-а, мар-а ни мон соосыз. Ачим но кенжемын бере, соос но мон бордысь сыӵе кенжемын луисько. Соос анай но ныл ветло бере, ог-огенызы ӵошатӥсько но дыр. А нылъёс умойгес шудо ни анайёслэсь. Нылъёс золэсь, нылъёс ньылетӥ арзэ гинэ ветло ай но, соос золгес шудо ни анайёслэсь. Егит визь лэчытгес дыр. Но всё-таки анайлы тросгес гурт котыртӥ но бергано луэ дыр, пиналъёслы озьы кулэ кадь. Соос ӵемгес кутыло дыр, но соос мылокыдогес но, соос татчы мон доры нимаз ветло на ай. Арнялы одӥг пол. Егитъёс, пичиосызгес. Пиналъёс. Мамае кивалтэ ансамблен, семьяосы но арганэн шудо бере, мон но вожъяськыса арган борды кутски. Ветлӥсько ини ньылетӥ арзэ, туж кельше шудыны. Чебересь дэремъёс, кышетъёс, крезьгуръёс. Та ансамблен туж но туж кельше. Нош тужгес но кырӟанъёсыз, шудонъёсыз, эктонъёсыз. Мон ансамбле ветлӥсько мылкыдме ӝутон понна. Арганэз яратӥськом, мар-а, соин ветлӥськом дыр «Арганчи» ансамбле. Первой ветлӥськом вал фольклорный, фольклоре. Собере Антонова Лешо мар арган кыскамзэ адӟим но, милям но шудэммы потыны кутскиз. Сэре мон но, шуко, быгатӥсько пичияк эктон гурез ке но шудыны. Сэре озьы кутским тӥни «Арганчи» ансамбле ветлыны. Сэре огмес огмы тодӥм ини, кин шудэ, соосын вераським, соос мылкыд карозы-а ветлыны ансамбле. Сэре соосын вераськыса, вроде соос но мылкыд каро кадь. И 89 ар тырись тӥни озьы ветлӥськом ини. Собере гуртын нылкышнолэн туж ведь трос ужез. Кызьы тӥ дыр шедьтӥськоды асьтэлы? Мылкыд мед луоз, дыр котьку сюроз. Нош семьяды? Ну, семьямы милям тоже арган шудо. Бабуше но арган шудэ, мужике но арган шудэ, нылы но арган шудэ, асэнын ӵош ветлэ. Пичи дыръям ик кыскам карисько вал арганэз но, мемие ӧз басьты арган. Мар пе кышномурт пе арган шудоз, шуиз вал. Сэре ачим мылкыд кари но озьы кутски шудыны. Екатерина Михайловна шуиз тӥни, ведь колхозысь бухгалтер. Таиз практикае лыктӥз вал татчы. Мар, бухгалтере дышетскыса, «Молния» колхозэ практикае лыктӥз ке, Катюша пе, мон пе озьы пе малпаськисько, тыныд но квартира пе шедьтӥсько, бумажка квартира утчаса улӥсько, мон дорын улод. И со мон дорын кык арня квартираын улӥз ке, мынам баянэ вал, со баян шоры весь синъёсыз ӝуаса учко ни, адӟисько но: «Катюша, тынад баян шудэмед потэ», — шуисько. Шуэ. Так, Екатерина Леонидовна, тӥляд коркады омырды сыӵе дыр ини. Крезьгурен тырмемын. Табере со кӧня ке гур мон сое дышетӥ, но арганэн соку ум шудылӥське вал, нокин но шудӥсь ӧй вал, арганэ но дорамы ӧй вал мынам, со баянэн кӧня ке дышетскиз, и всё, солэн, марым ини, картэзлэн мемиез солы баян басьтӥз кенэзлы. Мон пайми. Тазьы вашкала дырысь, мар ке малпаськод, кышномуртлэн со ужез ӧвӧл кадь, умой но ӧвӧл кадь со но, картэзлэн анэз озьы басьтэм шуизы но, воксё пайми солы. Тани пенсионеркаос но милям вань. Ну, Евдокия Михайловна 97-ен потоз ай. Но Андрей Ивановна, Антонида Андреевнамы вал, ымын шудон, гармошкаен шудэ вал со. Тани Евдокия Михайловна но, тани соос шуо: гуртын пукиськом ке, отӥ но висе кадь, татӥ но висе кадь, одӥгез висьыны кутске, мукет удыса вуттэ, мукет тазьы висьыны кутске кадь. Концертэ мынӥськом ке, ваньмыз быре. Та Евдокия Михайловнаен пумиськиськом урамысен. Бон, Катя, кытчы ке но концертэн мыноно вал ини. Малы, шуисько. Бон пыдъёс висё ини, тани эктысал ке, ӧй висьысал ни. Озьы ик, а мар-а ини. Озьыен, висёнлэсь но йӧнатэ но эшшо арганэн шудон, эктон. Оло, ачиз со озьы, мар ини, астэ ачиз мылкыдзэ ӝутэ ини, оло, со озьы но зарядка кадь, оло, луэ ини солэн эктэмез, эктыны туж яратэ бере со. Эктыса но, кырӟаса но, весь вань висёнэ быре, шуэ со. Евдокия Михайловна, тани Егитъёс татчы, та ансамбле ветло азьлань улонзы сярысь малпаськыса, отчы дышетскыны пыром, солы дышетском шуыса. Нош тӥ кыӵе мылкыдын татчы лыктӥськоды? Ну, мынам со мылкыдме выйтэме уг лу кадь, аслам мылкыдыным ветлӥсько. Пинал дырысьтым ик мылкыды вань бере кырӟанэз но. Чорто ке ни, мынам уг шуэм уг лу ни, кытчы ке уже мыноно кадь ик, мон дыртыса лыктӥсько татчы. Дырыз дыръя мед вуод шуо ке, дырыз дыръя ик потыны турттӥсько. Мар ке косо, сое кырӟасько но, эктӥсько но. Мар, мон азьланяз кышноёслэн мылкыдзы медаз быры, мед быгато мон соосыз азьланяз но озьы ӝуатыны. Ма бен, туж бадӟым тау. Азьланяз но творчестводы тазьы ик мед сяськаяськоз. Кужым мед быгатоды на басьтыны арганэн шудон бордысьтыды но, калыктылэсь но, со калык творчестволэн ошмесэз тӥляд гуртысьтыды ноку но медаз быры, весь жильыртыса мед улоз. Котькуд калыкмылэн, котькуд адямилэн пеляз мед кылӥськоз. Тау. Озьы мед луоз.